Ай-хай тус-тантӑшсем хӑна-вӗрле. Куҫӑрсенче вылять, шевле вылять, сӑнӑрсенче хӗвел тӗрӗ тӗрлет, чунӑрсенче сӳнми телей тулать. Ырӑ самант тӗлне пултӑр хаклӑ ентешсем, ытарайми йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эсир илсе ҫитернӗ ҫунатлӑ саламсемпе хаваспах паллаштаратпӑр. Манӑн алӑмра пӗрремӗш ҫыру. Июлӗн иккӗмӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Тусай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Елена Макаровна Архипова 65 ҫул тултарчӗ. Вӑтам шкул хыҫҫӑн Лена автотранспорт техникумне вӗренме кӗнӗ, экономист специальноҫне алла илнӗ. 1977 ҫулта Тусай каччипех Вениамин Михайлович Архиповпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Елена Макаровнӑн ӗҫ биографийӗ тӑван ялтах, колхозри бухгалтер ӗҫӗнчен пуҫланнӑ. Тепӗр ултӑ ҫултан ҫамрӑк мӑшӑр Шупашкара куҫса килнӗ. Елена ҫурт-йӗр управленийӗнче аслӑ бухгалтерта ӗҫлеме пуҫланӑ. ЖКХ тытӑмӗнче 26 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Юлашки ҫулсенче вӑл акционерсен Еткер уҫӑ пӗрлешӗвӗнче ертсе пыракан экономистра вӑй хунӑ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пур вырӑнта та Елена Макаровна шанса панӑ ӗҫе тӗплӗн, вӑхӑтра пурнӑҫласа пынӑ. Пӗрле ӗҫлекенсенче ҫеҫ мар, хӑйӗнчен те ҫирӗп ыйтнӑ. Ҫамрӑксене вӗрентме те ӳркенмен. Вӑл ӗҫленӗ коллективсенче Елена Макаровна Архиповӑна халӗ те ырӑпа сиреҫҫӗ. Ҫынна яланах пулӑшма хатӗр пулни ҫинчен калаҫҫӗ. Вӑл вӗрентсе хӑварнӑ лайӑх меслетсемпе паянхи кун та усӑ кураҫҫӗ. Елена Макаровнӑпа Вениамин Михайлович икӗ хӗрне Наташӑпа Ларисӑна юратса ӗҫе хӑнӑхтарса пӑхса ӳстерчӗҫ. Иккӗшне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ, ура ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ хӗрӗсем хӑйсем те ҫемьеллӗ, телейлӗ, кукамӑшӗ пилӗк мӑнукӗпе киленет, вӗсене пӑхма пулӑшать. Ялта та ҫирӗп хуҫалӑх тытса тӑрать. Шел, Вениамин Михайлович пурнӑҫран иртерех уйрӑлса кайрӗ. Тӗлӗнмелле уҫӑ кӑмӑллӑ, ҫемҫе чунлӑ, ырӑ чӗреллӗ хӗрарӑм вӑл Елена Макаровна. Унран пулӑшу ыйтсан нихӑҫан та пӑрӑнмасть, ҫын нушине ӑнланма тӑрӑшать, кирлӗ сӑмах тупать, усӑллӑ канаш пама пӗлет. Пирӗншӗн вара, хӗрӗсемшӗн, вӑл тӗнчери чи ҫывӑх, чи юратнӑ, чи хаклӑ ҫын. Тавах сана, аннемӗр, пире, ачусене, тӑванусене, тус-юлташусене пурне те хӑвӑн ӑшӑлӑхна парнеленӗшӗн. Эпир санпа мухтанатпӑр, чӗререн тав тӑватпӑр, ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, телейлӗ те вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чунпа ан ватӑл, хаклӑ ҫыннӑмӑр, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыр. Санпа юнашар яланах чунтан юратакан, чӗререн хисеплекен ырӑ сунакансем пулччӑр. Кашни куна савӑнӑҫпа кӗтсе илсе ҫемье ӑшшипе, ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа киленсе пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, тус-юлташӗсем, пӗрле ӗҫленӗ хӗрарӑмсем. Кашни кунах телей курса, пӗрле пулнишӗн савӑнса, тус-тӑвана чунтан савса, эх, пурӑнар-и пурнӑҫа. Пулайтарах кашни валли ҫӳл тӳпери хӗвел шевли, ачи-пӑчи кил-ҫурт тулли, ӳсет выляса кулса. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗрем чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан хӗрӳ чӗре ытамӗнче, кашни этемӗн чунӗнче ялан ҫеҫ пулатӑр юрату. Нихӑҫан ан пултӑр ырату. Сывлӑхпала телей сунса, пӗрне-пӗри чунтан савса, йывӑр чухне алла тӑсса, эх, ирттерер-и пурнӑҫа. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юрӑма юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Атте-анне пехилӗ парсан, тус-тӑвансем сывах пулсан, саманисем чипер тӑрсан, тата мӗн кирлӗ-ши пире? Пулайтарах кашни валли телей курки ялан тулли, кашни килте ача кулли, ҫапла вӑл пултӑр ӗмӗре. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ытарайми тӑванӑмсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Сирӗн патах чӗреме чӗнет, ҫак юррама юрлас килет. Ыр кӑмӑлтан. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх юнашар алла-аллӑн тытӑнса утма Турӑ пилленӗ мӑшӑрӑма. Хаклӑ та юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ та тараватлӑ аппана Вӑрмар районӗнчи Ҫитмӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Вӑрмар поселокӗнче пурӑнакан Марина Михайловна Сотниковӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗрен хӗрӳлӗхӗпе, кӑмӑл-туйӑм ҫепӗҫлӗхӗпе тулнӑ салам янӑ май умра тӑсӑлакан вӑрӑм та такӑр ҫулӑн малашнехи тапхӑрне те чир-чӗре, йывӑрлӑх чӑрмавсене пӗлмесӗр шанчӑклӑн утса тухма иксӗлми ырлӑх-сывлӑх, тулли телей тивлет, пархатарлӑ килӗшӳ, таса юрату, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр Роза Николаевнӑпа Михаил Ларионович Ларионовсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачаранах хастар, ӗҫчен, пултаруллӑ ӳснӗ. Вӗренӳре те, пурнӑҫра та яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Паянхи кун та ҫаплах. Пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче вӑл. Нумай ҫул шкулта пуҫламӑш класс ачисене вӗрентет. Шӑпӑрлансене ҫырма-вулама ҫеҫ мар, пурнӑҫра хурапа шурра уйӑрма та хӑнӑхтарать. Ӑна шкул ачисем те, ашшӗ-амӑшсем те, вӗрентекенсем те яваплӑха туйса чунне парса ӗҫленӗшӗн хисеплеҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Олег Михайловичпа килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ сукмакӗ тӑрӑх утаҫҫӗ. Вӗсен шанӑҫӗ икӗ патвар Сашӑпа Стас ывӑлӗсенче. Аслӑ ывӑлӗ Саша мӑшӑрланнӑ. Сотниковсем халӗ асаннепе асатте ятне те илтнӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Стас Амур облаҫӗнче тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Марина Михайловна ӗҫе чунтан юратакан, яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан ҫын. Ырӑ кӑмӑллӑ та вашаватскер нихӑҫан та пӑшӑлармасть. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей тӑкӑнса тӑтӑр, юрату ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Тавах сана, Роза Николаевнӑпа Михаил Ларионовичшӑн хаклӑ хӗр, Олег Михайловичшӑн юратнӑ мӑшӑр, Сашӑпа Стасшӑн хаклӑ анне, Полина мӑнукушӑн тараватлӑ асанне пулнишӗн. Эсӗ пирӗн чи лайӑххи, ӑсли, юратни. Чунтан савмаса ҫупанӳ, мӑшӑру, ывӑлусемпе кинӳ, мӑнуку, пӗртӑванусем ҫемьесемпе йышлӑ тӑванусем. Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑр ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, хунямана Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче пурӑнакан Валентина Петровна Васильевӑна юбилей ячӗпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Аннен ачалӑхӗ Шӑмӑршӑ районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче иртнӗ. Мӗн ачаран вӑл мал ӗмӗтлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, ҫепӗҫ, кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ пулнӑ. Республикӑмӑрӑн тӗп хули аннене пирӗн аттепе Николай Кириллович Васильевпа паллаштарать. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса Куславкка районӗнче тӗпленеҫҫӗ. 33 ҫул пӗрле алла-аллӑн пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. пире, икӗ хӗрне ӑс парса, ӗҫе хӑнӑхтарса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Анне нумай ҫул хушши Кунер вӑтам шкулӗнче вӑй хурать. Ачасене ӑс-хакӑл тӗнчин пуянлӑхӗпе паллаштарнӑ май вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма пулӑшас тесе ырми-канми тӑрӑшать. Ӗҫченлӗхӗшӗн, тӑрӑшулӑхӗшӗн, хастарлӑхӗшӗн, пулӑшма яланах хатӗр пулнишӗн ӗҫтешӗсем те, вӗренекенсем те ӑна хисеплеҫҫӗ, сумлаҫҫӗ. Паллах, кашни ачашӑн амӑшӗ чи ҫутӑ сӑнар. Пирӗн анне чӑннипех те тӗлӗнмелле ҫын. Унӑн чун-чӗри ҫав тери хӗрӳ, пуриншӗн те ҫунса хӗмленсе тӑрать. Пулӑшма, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пултарать вӑл. Ачаш та черчен чунлӑ пулин те анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ. Иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Паянхи кун эпир сана пирӗн пурнӑҫри мӗнпур ырлӑхшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр, пуҫ таятпӑр. Хӑҫан та хӑҫан сив сӑмах каласа е вӑхӑтра ӑш сӑмахсемпе йӑпатмасӑр кӳрентернӗшӗн чӗререн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана хисеплетпӗр, чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫак паха уяв кун эпир сана ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм та тумхахсӑр ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, канлӗ те ҫутӑ пурнӑҫ, тулли те хаваслӑ кӑмӑл, юратупа ырлӑх сунатпӑр. Сӑн-питре яланах хӗвел шевли пек йӑл-кулӑ ҫиҫтер, чунра канӑҫлӑхпа тӑнӑҫлӑх хуҫалантӑр, мӗнпур ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр, кашни кун хаваслӑ та ҫутӑ пултӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑн чун ӑшшийӗ, ачасен пархатарӗ, мӑнуксен ачаш ытамӗсем саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Нумай пулмасть пирӗн атте те хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Аттепе анне пире вӑй-хӑват парса тӑракансем, малтан мала, ҫӳлтен ҫӳле вӗҫме пулӑшакан икӗ ҫунат. Турӑ сире тата та нумай ҫул хушши пире савӑнтарса пурӑнма вӑй-хӑват парнелетӗр. Пирӗн пысӑк ҫемьере яланах килӗшӳпе ӑнлану, юратупа ҫепӗҫлӗх, ырлӑхпа савӑнӑҫ хуҫалантар. Тӑван килӗшше малалла та пире хӑй патне туртса, йыхравласа тӑтӑр. Тавах сире, хисеплӗ аттепе анне, эсир ҫут тӗнчере пурришӗн. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗсем, Кириллпа Зоя мӑнукӗсем, тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем тата шанчӑклӑ юлташӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳхи Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать. Ӳссе чупма. вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Тепӗр саламлӑ ҫыру патне куҫатпӑр. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ, пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче пурӑнакан Людмила Николаевна Самделовӑна чунран шӑранса тухакан чи илемлӗ те ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн 46 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пирӗн аннен ӗҫченлӗхӗ, тӑрӑшулӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗпе сӑпайлӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрмашать. Кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет, ачисемшӗн, мӑшӑрӗшӗн, тӑванӗсемшӗн пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Петр Михайловичпа вӗсем 25 ҫул ытла ӗнтӗ пӗрле пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Икӗ хӗр ҫитӗнтерчӗҫ, иккӗшне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫри вырӑнӗсене тупма пулӑшрӗҫ. Ҫулсем иртеҫҫӗ, юратнӑ тӗпренчӗкӗсем ҫитӗнеҫҫӗ те тӑван килтен кайӑк евӗр вӗҫсе тухса каяҫҫӗ. Мӗн тӑвӑн, пурнӑҫ йӗрки ҫапларах. Ҫапах та санпа, аннеҫӗм, пире ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсем, эсӗ яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑн. Юратнӑ ҫыннӑмӑра Людмила Николаевна Самделовӑна уявпа чӗререн саламлатпӑр. Эсӗ мӗнпур юратӑвна чун ӑшшине пире парнелетӗн. Хӑвӑн ачусене телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллеместӗн. Пире мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр, хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну. Куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шывланччӑр, тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, ҫак пурнӑҫра чи ыррине кӑна сунатпӑр. Йышӑнсам илемлӗ юрӑ пиртен. Сана саламласа хӗрӳсем Машӑпа Вероника, мӑшӑру Петр Михайлович тата мӗнпур тӑванусем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Асапсӑр пултӑр пурнӑҫу, хисеплӗ пултӑр ыр яту, умри ҫулу та пултӑр ҫутӑ, телейлӗ пултӑр юрату. Хисеплӗ юлташсем, хаклӑ тӑвансем, акӑ сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫывӑх ҫыннӑрсене савӑнӑҫ кӳрес тесен, телей парнелеме кӑмӑл пулсан, саламлӑ ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитерӗр. Эпир Шупашкар хулинчи Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.